ប្រមិតទៅឆ្លុះវាស៊ីស្មៅខ្លាវាស៊ីឆ្លុះអញ្ចឹងបងប្អូនមើលអ្នកណាដែលថាដីខ្មែរចូលទៅយុទ្ធអានឹងគុំមនុស្សគួតឡប់សតិគឺនិយាយមិនដឹងជាតើមកធ្វើអីទេនេះលេងឈៀងមនុស្សតើមករស់អាហាបីពេលកងស្លាប់ទៅវិញទៅដើរទៅនិយាយទៅតម្រូវចិត្តហ៊ុនសែនណែមិនដឹងជាមិនដឹងជារស់ប្រកាច់យកស្អីទេអាអ្នកថាដី ប្រកូលព្រំដែនខ្មែរចូលទៅដីយួននឹងមិនដឹងជារស់ហោបកាច់យកស្អីលៀបឆ្នាំសម្រាប់ខ្លួនតែមកទៅអត់ន័យនរណាគេមិនដឹងជារស់ទៅអីហ្នឹងយើងរស់ធ្វើខ្លួនឲ្យមានផ្លៃធ្នូឲ្យនិយាយអ្វីដែលជាឆន្ទៈរបស់យើងកុំនិយាយដើម្បីឲ្យគេនឹងមកសុំគេរស់អត់បើងក់មែនទេសູ້កុំថាហ្មងកុំនិយាយហ្មងខ្ញុំនិយាយមែនទេអ្នកណាដែលនិយាយថាកាវណ្ណា ដីខ្មែរទៅចូលដីយួននឹងខ្ញុំថាទីមួយឈួតទីពីរមនុស្សនឹងចូលមកស៊ីតសំតែចងកងងាប់បដៅយ៉ាងទៅលៀបឆ្នាំសម្រាប់ខ្លួនរស់ទៅអីខ្ញុំស៊ីណាស់វាលែងមានន័យអាពូសវណ្ណាប្រិយជំនិតស្រីមកទូរទស្សន៍សនតារាស្រាត់ខោជន់ផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតមានគ្រឿងខ្លែមឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ពី ប្រតិប្រឡាគ្នាលីលូស៊ីហ្វឺទី1ឆាំឆានីនិងលោកប្រធានសំរាំងស៊ីម្សិលមិញខ្ញុំបានឃើញទំព័រ Facebook ឆាំឆានីសុខន SNG បង្ហោះបង្គោលព្រំដែនណាខំបណ្ណានៅ Google សុំទៅបងប្អូនសុំបន្តិចហើយគាត់ក៏ zoom នឹងមានន័យថាពង្រីកវ៉ាន់ប៉ែនឡុកចនសិនឲ្យវាធំគឺឆាំចានីគាត់បានសរសេរថាបង្គោលព្រំដែនបោះនៅចូលដីខ្មែរផ្ទុយ ទីប្រដាច់ប្រកិនចាន់មនីទីបងរថាចូលដីគេណាខ្ញុំបានមើល Google នោះធ្វើឲ្យខ្ញុំមានអារម្មណ៍តក់ស្លុតបងប្អូនហើយឆាំឆានីគាត់អត់ចង្អុលទូរស័ព្ទនិយាយទេគាត់បានបង្ហោះពេញពេញនៅណាផ្ទៃ ក្រឡា សូហ្វីយ៉ាសែន Google តែម្ដងបើពិតដូច្នោះខ្ញុំសូមថ្កោលទោសបងថ្ងៃនេះស្របគ្នាជាមួយនឹងអត្តបទរបស់លោកសំរងស៊ីគាត់សរសេររឿងព្រំដែនចេះដើរឆាយយុគុន ព្រំដែនចេះដើរហើយគាត់បានចោទជាសំណួរថាតើឲ្យយើងទុកចិត្តហ៊ុនសែនយ៉ាងដូចម្ដេចបាត់បង់ដីនៅតាមព្រំដែនយើងមិនត្រូវមារីបានឲ្យបាត់បង់ខេត្តទាំង4ឡើយស្រុងអូអានេះជាអត្តបទរបស់សំរងស៊ីវាស្របជាមួយនឹងណា សុខពីមួយអត្តបទរបស់ឆាំឆានីខ្ញុំធ្លាប់លើករឿងមួយខ្ញុំមិនបាច់និយាយច្រើនទេពុំបញ្ញាវតនារុះរឿងនឹងរឿងវានិយាយច្រើនដងក៏ហើយសុខសែនខ្ញុំធ្លាប់និយាយរឿងមួយបែបអក្សរសិល្ប៍គឺថាអញ្ចឹងបើនរណាទៅនិយាយថាព្រំដែនយួនចូលខាងយើងក៏វាអត់ត្រូវ ថាព្រំដែនយើងចូលទៅយួនក៏វាអត់ត្រូវថាព្រំដែននៅបកគោលសំទុបកគោលព្រំដែននៅមួយកន្លែងធនចន្ទថាក៏មិនត្រូវហេតុអ្វីពីព្រោះបើកាលណាយើងអត់ដឹងយើងមិនអាចដឹងថាវាចូលដីយួនវាចូលដីខ្មែរឬវានៅមួយកន្លែងទេអញ្ចឹងអាគីរ៉ាទៅទៅមើលព្រំដែនខុសទេអត់ទេម៉ារីបាន ទៅទៅតែបោះបង្គោលព្រំដែននិងទៅវាស់បង្គោលព្រំដែនបានត្រូវការអ្នកជំនាញទៅមើលព្រំដែនដំណើរទៅបានដែរគ្រាន់តែថាបើហ៊ុនសែនមិនរៀបចំឲ្យទៅទេអ្នកទៅជាប់គុកដោយអ៊ុំសំអាងនឹងរងឈុនឬក៏គេពាត់ផ្ទះ
tăng bị mục tiêu trên mình được không bị tiêu phong traspiti mọi bất tài bao cả nè này dây thả rung đen khmai khách chô tự dụn anh nâng tập tuôn bán ca tẹt điên còn chẳng thả bi mà hạ cho nơi thì mà cả chân đạt khẩm bao thả dụn bỏ chô rung đen khmai anh nâng mà nó ai cập hiệp hả hồn tôi chỉ mà nó mình nên chỉ nét chùm nín mình bán đăng tới mà nó ai cập hiệp hay ấy bật vọt thì sạch thì mối thì biết à thông với gì à tốt mong chẳng nào thì bây dốn cứ chỉ khla dốn cứ chỉ chú lúc bánh sẽ mong khla vì ọt xì xa màu tê ra mệt đâu chú lúc vì xì xa màu khla vì xì chú lúc chẳng bóng ôn mơ nè nà đại đại thà đây khám ai châu tên dốn anh đang cùng một chút quốc lọc sạch tế cứ nì dây mà đang chỉ tạo mơ thực ấy thế nì lên chiến mà nó tạo mơ rô à hà bây tiêu cùng sạch tư vinh đã từng dây từ tầm bảo chất hôn xài nè mình đang chỉ rô hồ bạc cạch dô thế à nè thà đây à bà cô rung đàn khám ai châu tên dốn mà đang chỉ rô hồ bạc cạch dô xảy liếp nằm tầm lập luôn tầm bóng thơ được ăn nây nó ra kì mà đang chỉ rô thực ấy mà nè dương rô phơi khuôn ở miền tây thanh nô ở những dây ở vây đây chỉ chăn tẹt là bao dương có những dây nằm bay ở kia nước màu sông kia rút ắt mà ngọc mà nên su công tha đúng không có những dây đúng không dùng dây mén đúng không nè na đây là dây tha cà bàn này đây hôm nay thì châu đây vô nước chúng ta tìm mua cuốn tìm tìm mà lúc nước châu mà xịt xong thì chom co ngọc và đáo vậy từ lết tháng năm từ lập khuôn nó rút từ ấy trong gì nè vì lên miền này á phù sa văn nè vậy nên dương ru cứ trâu ru nói sẽ cái đây lại nổ công trăm bách ru đom râu chết hồn sai bởi dương kết thả vì mình chẳng rư của mình chết sầm bạch mịt nhưng thứ chỉ cả sẽ có mà nè cô thon và đau chứ ốc chân thao vấn đề đưa được trong thai chân à tao nói sao đó bây giờ dễ bài lô dịch á ra bên đi xịt vật lô dịch cứ trâu đi xôn thang dễ trâu này thà chỗ mà khóc thà chơi được tân mà lại chỗ giờ đằng mà ta à ở đằng đôi khi nè mong xin xì ba ở nhà na thà rung đàn tham ai để chỗ rung đàn thốt anh nút cứ mình nút cuốt liệp tháng năm dầm lập luôn tròn co ngọc từ mong thử tận tai ba ở nhà na thì gì thà duốn chỗ đây tham ai lô dịch và muốn vì lô dịch tao bắt tay đi chơi đằng thà không trâu mấy mà tay mà nước chưa tham vị possibility bình dân tích cực nhất về chiến cái trao về sao rằng này thì mà những probability nè sản bạch bạch tầm bóng thì sao là possibility mà nét liệu bộ rầy ai bằng phố nữa ai tức tôi đang thập bất mình bất cái đời ô tí hoa thành cái gì vậy mà nó cái hào thà possibility nữa nè ai chứ là tập tiếp để ai tự cao lắm ô tí hoa thập lương chèm tiệt công phố bi chuẩn công phố bi chuẩn nữa nè lúc ai slap ai rồi anh này, bữa tay bên nâu, khi nông tay mà rồi bị rồi ngọt, anh ấy lâu dịch và nhom giờ pi lâu dịch chứ, nhom giờ pi này possibility, mà vậy đấy, đôi khi này, bao nhiêu nè, nị dây thà, rung đàn khăm ai thì chỗ đầy yuan, anh ấy mà rồi bị rồi được nâu khi nông phơi chẳng nè, vì mình ai thì bị chặt xuống. Bạn ta bảo thà rung đàn dương rung cơ chỗ đầy thái anh đang đuổi phương chế tiết bí chuẩn hơi lột chẳng tức bất tài dương mình đang thật sạp ruột sắc cả đàn được bố nơi ca ruột cứ miễn vì ai lột trâu đàn chứ vì ai lột châu sạc tức vì ai lột trâu sạc rưu cùng ai lột tông tà nà nâng á chứ mê đi thà a possibility probability à cái hào thà lắc tập thiếp đàn ai chứ lắc tập thiếp đàn ai nâng cứ vì miễn chứ nhưng dây tao đại trầm đại lắm đập bể bong bổ nó bị chúng bạc mình nói thật à riêng thà prum đàn khăm ai tại châu prum đàn chuẩn nhưng tiếp tiếp đôi từ nâng lương chèn tiền chân à có chuẩn tì tì chân nhận na thà prum đàn khăm ai châu prum đàn chuẩn đôi lương chèn tiền coi thì ngon trong tiền mình ai ở ruột tì phần tai ba nhận na dây thà nè ta mặc tì ăn chuẩn rung cờ prum đàn châu khăm ai đôi lột chân tì lương cho một cầu như ai cho ru chắc mình đây thắng bởi tha duân rụng cờ trôn mô ai trời và chắc bán mà nó nâng dỗ ai kịp hiếp mà muốn mà nó nâng dỗ ai kịp hiếp chứ cho ra ơn thà viên chẳng chắc dân mơ bà này khi nhóm này dây thả ai mình đây thả mạch áp vây ở vây đây cả nạc bạc bây giờ cho nó dây sắp tới mình ai từ rút ra bộ bốn ồ tuy ho thả đôi nè bà bà chỉ con chăn mà nó dân chặt tục chứ cả nạc bạc bây giờ cho nó dây thả cho ta đây khám ai sắp tới mình ai chẳng
xong nâng xong lạc luôn cháu đâm bóng nạn dây chẳng dây gã bất mình đi mình đang chỉ lộp thuộc ấy mình đang chỉ lộp thuộc ấy kì mà mồm nhóm ở đây nhóm ở tầm đâu chất nạn nạ thì xong bây giờ lúc thêm xong mình xí nhưng mà anh dây tầm đâu chất quá nhưng mà anh dây tầm đâu ôi xong xí ổ nhưng mà đây dây trâu ca nâng bây giờ xong xí ôi ôi nhóm rùa nhóm ở đây mình xôn ra cứ xôn ra nên á đôi nè nhóm lực cả đời này tìa đôi chìa bạn đạch cho con chân mà đi nè bất đất sốc tui nè mà hà mặt ạc cầm đã rốt khuyên thác tiết hình xùm rần phùm mình tiết tốt chứ nè mà bốn phùm hình xùm rần mùi tầng mùi được không đầy chúa nữa nè anh nó xuất tạch cút thôi mình ai thôi xong tạch bánh luôn anh châu tầm mong lột đi rình đất kia tầm lẹ khá ba mong muốn ngọt vào đầu cho nó bóng nè vấn đề bờ chạc cái dòng bệnh thiết bí bí mà ở kia nè đừng thơ chân mà ní thà rung đèn khá máy rung cơ tự kì miền này nè cụ mình đấy còn vậy ta chân mình ý mình vẫn vậy là tới vua này nè tha tự kê nhưng số nào đó gặp thời còn tịt nè nó cà pi cầm ho cứ chỉ cầm ho anh nè kê nó bị na anh nó bị này ta prom đại nó lôi cho cặp cho từ khnóng lôi từ kê tịt miền này tha trôi prom đại bảy ai cho mày lần từ lứa trôi prom đại trôi đầy kê nó kê bà anh à kê bà mình chuôn bị na kì nhưng khi ông bệnh thiết bị thì khí chân mà ní thang anh đang sắp là mình ảnh nè sốc tốt hình lý anh đang ngờ mình ảnh bằng tay mình ông bệnh đã vinh thì dễ cái ảnh chăm chân ní anh ấy thấy lâu rồi rồi chăm chân ní có bằng hai nhầm bị Google ảnh xong rèn xí rung đá anh chế hết đá ảnh chân là ní à vậy thì xong ra lực là cứ lâu rồi mà của nó lẹp cả nát vật chí xa cả nát vật chí á nó rung bác bí lịch tệ mình ảnh rung đá anh thầm ái châu tự khốn đầy dồn tê bị bước mãi dún mình đã thắt được cầu bởi dương người chơi ông pi cả ta mua chữ bạc tiền dún mình đã thắt được cầu mà na này cùng khăm ai tê số buồn số bồng sự việc mình đã mua ngày sọt tăng pi bồ rồng và nào bên tay khăm ai thọp thắt cầu mà na này cùng dún rồi dạ tiền đọc cho năm vì cho năm một con bồ rồi chết sớm bốn rồi cho năm một con bồ rồi bảy sớm bốn con tuột dún đọc mờ nẹt chiêng dún anh nâng cầm dây cái đất vật chia pro bạc bị tè nhà na riêng cái đất vật chia đằng ai đằng mình ai chứ thông chia nó sạc cái đàn nó pull nó cứ về mình ai vật tè để đàn na này cùng lưu vật tè mai nâng á vì tự ơi mai cho đầy vật tè mình ai tè chân phải được nhom để dây thần nét đây để dây thần bạc cô pro đàn mai cho được vô nữa mình đang chỉ rút từ ai tê hiền vì vô pray cho mình asana apalo share về rồi thì các anh pray cho mình đại tiệt tu được tu son đã sát khô chân bạch cả cầm được chiếc sọc cầm này nhom plát đồ plát cầm này cầm được thì gần khai một tỷ tỷ cho vay khai bảy gì nè con ta mà sao mình ê mình mà sao mình nhom bạn làm sao tòa lên pro cho tàu sả la ngày nay của tàu sả la đấy còn này phải chênh lươn mà con đấy chênh môn cả lá máu nhom rốt máu chúng ta ban nhang ấy dân tài xài gì hơi ban nhang ấy xong đây bài chia khăm in hạt cảo rư cầu bộ cắt chặt đành vay bẩn ly anh nên chỉ riêng thôi mà đào thì vận tải chia một tay cho vay khay na bằng ổn chặt tốt chia mình lúc đã miên sạch cái đấy thay thế nổ vì vậy chế xong rèn xì hầu mà nên bây giờ chế bỏ mát xong rèn xì đói ấp chè bộ sai thà ta xong rèn xì thì vậy không phải tèo xong rèn xì thật xì ghém báo á báo mẹ nè ọn thưa hãy thà ra chả na xong con bóng đánh rây lùi à rây mẹ nè ọn anh cái cành cái bông rây thôi bởi quạt thà không chế quạt tơ nhóm chui xe bởi quạt thà trớ mùi miễn cầm mình nổi sợi vật ta nè nè cái hô chất nâng cầm rật thì cho vai khai tha chi mùn trái hơi chỉ nẹ riêng sốt ban chạy đâm chẳng sợi tử khó chất nà hòn buồn hạt mình cù nà bảo bí ác xa rọc ác xa là thua mình xong chỉ nẹ chạy đâm chẳng tử tì nó quật tọc vinh thàn chạy sốc linh lý mà nụ bộ phết nâng xong tay một chân vâng ổn ta nè nhóm nè dây rương mùi nè dìn xì ai xì nhóm vẹt nhẹ ta nè bằng tách rương khai dây bị chất bạc chê bà mạng tí mùi
sống công khăng ô rốt chung vinh bị phục lục tiền khăn nông nâng cài bà tê chế xâm đạch đạch chùa hôn xanh bà dương châu chất chê đại rương ấy bán thì dương ta khăn đẹp chê bà dương châu chất thật xả hết ấy bán thì dương chê nạc thật xả bà dương y rãnh ủng xa ốc nẹt chê xâm đạch toa ta dương nâng công chê chân bà này khi nhau mà dây thật chê bà ơ mà nụ tha bạc bạc trắng chê khổ bộ bạc bạc trắng ở đây chê đi nẹ còm trô rưu bạc chê chôn xa mánh mình mến đồng nàng ở bạc bạc trắng đi kẹ còm trô tiếp về sực cứ kiếp còm trô đồng nàng có bán nó sạch cái kê nông chật kê dừng mệnh đồng à cha lục xăng nẹ lụa bạc nông bạc chọc mình chê mến cho cầm sức bạc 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 trắng bọn tay bờ mê bạc chê nó cái ách hào thả bạc chê bán được chỉ hôn sáng gọi mê bạc quạt chê không vì xa ná gọi mê bạc quạt chê nhưng khi mỗi khi nhông bạc đánh thả là ồ mình ấy thì phần đấy là anh trâu chăm thả về đây kì chê nè anh nâng kì chê sẽ đạch hồn sáng chỗ công khăn kê ấy rồi kê cái đau cả hai nè anh khăn xong rừng xí nè anh chê kê cái đau cả hai nâng hồn sáng nâng hình buồn hạt kê chê đôi tạch nha đi tìm mua nha nâng á công khăn tôi kì chê là ai ạc rắc ở đây tôi dưng lên nè con tay bởi chê Sorn Dara bạp thẻ nè rụng này tôi phải mất chê kì phỏng bởi đây Sorn Dara bằng trời bơ nó bị chật bạch nằm bổng nó nà chê Sorn Dara bạp thẻ nè rụng bơ nó nà chê hồn sản chê cầm rực thi ạc bạp thẻ kì phụi bởi bố con thật xa đá có chê kì đây thở mùi bạc quá nè chân bởi dương sẽ ốc cả chê bà mạc châu dương công chê phà mạt tục ơi nè chê phà mạt nâng vía căn lì mộ xôi mà nè vía tử à nâng khi nhông bắt đầm từ cầm rật thị mùi tí bì khi nhông bình dô chú bạc từ cầm rật thị bật tật chú bạc bố mật toàn nơi bà chê nè chạc cầm chê ớt bán chay thà ca chê phà mạt cứ chê bọc cô lì miền tốt chê bọc cô lúc ớt tốt chắc bắp ớt bán chanh chẳng tì rốt miết tra ná đây là dây thật chắc bắp bán chanh thả chế bọc cô lô có miền tốt chế bọc cô lô khó ớt tốt chắc bắp ớt bán chanh thì chắc bắp chanh tay tì cá chế bỏ mạt chế bỏ mạt nó nát cả đời mà nế chân bởi dôn tạm chắc bắp nơi thân nông bà tê Campuchia chắc bắp chế bỏ mạt á cứ miền đây thay chê cầm rực thị chê hồn sẽ miền tổ à nâng khóc cho bác bố cho bác bán chanh trong chung một cô lên này cho bác chanh ta bị bót chê bảo mát nè nâng trời miền tổ bị bót nế thì nây rưu cổ ấy toàn là tam tờ tam tờ la ca chân tầy chẳng chẳng nói tí tí ní chung còn trong một chợ ta nâng ná cầm rực thị ta bí đi tí mùi bà khuôn anh châu chật chế công khăn kì chê khuôn anh nâng công khăn kì chê dòng đạch bộ phục luôn dương cho chặt phật sát công khăn ghê phật sát nè bà dương sắp ca chê bà mạng cho công chê bà mạng bà chê Sorn Dara khó bà Sorn Dara ọt chê đi nâng thay bà chê cầm rực thi nâng chê hôn sáng ọt khó tì bà có chê ghê đại nâng bình chân ta tí bì chụp bắt chê bà mạng mà lít mặt đồng bồn nâu thân nông bà rít chê nâng chạc cầm chê ọt bán chê anh thà chê bà mạng bục cô lý miên tốt chê bà mát một cô nụ ọt tổ tế lướt lên tại mùa gì chê bà mát sát hôn sáng cầm rực thi mến chê bà mát sát tế chân kê chê bà kê chê hôn sáng nâng cầm rực thi mến tốt cầm rực thi chê xong rừng xí của mến tốt đây thì bố chê bắt cái ọt bàn cháy nè pray cho mẹ share về đồ đi tới căn pray cho mẹ đợt tay tiết tu được tu Sorn Dara xoài kèo rồi mến sát khao chân bắt đặt cả lắp bắt đồ mắt cầm đất bà thiên là bắt sống khăn các bạn dạ ấy đôi nè cọp màu màu á à mày đi sai bằng co và đây dương comment nói chọc trong chọc đau mà công châu mà prao ấy mê khơi nhá nè miên khơi tập mọi khác có comment tập bẹ cả đá là môn châu và thiên là bao sống khăn nè đó là châu là trong phải chọc bắt là linh anh ấy mà thầy dương châu comment để chọc trong chọc đau anh ấy dương dây liên để tự chọc miền bồng ôn dương thả hát lục khẩu bộ tập không ai dân thờ à mấy cô trôn lục chân viết
ເຈົ້ານະក្នុងເຟຊບຸກເຕີບໍ່ໄດ້ມີເຕີຖ້ານໍາປົນຫຼືມີເຕີກອບໃບໂດຍໂດຍໄຄນໂດຍຣຸສີພ້າວໂຈເຕັກຂ້ອຍບໍ່ນະອ້າຍຕະປາກແກ່ອັນນັ້ນໂຕມີອີ່ຫຍັງຂໍນະຖ້າບໍ່ຖ້າຄໍມັນຄໍມັນຈະຈອບຈອງຈອບດ້າມພອງບໍ່ນະນາມນາຍບານບາດອົງກໍໃຫ້ບໍ່ໄດ້ຖືອໍຄຸນສົນດາຣານະໄດ້ບານຮົກການງີ້ໃຫ້ຖືປະທຽນດະບັດທີ 1 សំខាន់កឹមសុខម្នាក់សុខក្នុងថ្ងៃនេះវត្តសុអាស៊ីសេរីក្នុងវេទិកាជាមួយនឹងជំនចាត់បុតនឹងសេងសេរីក្នុងចំណោមខ្ញុំស្ដាប់ពីដើមដល់ចប់នឹងខ្ញុំច្បិចតែមួយកន្លឹះសំខាន់ដែលកឹមសុខគាត់និយាយហើយខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍គាត់ថារដ្ឋាភិបាលដែលដឹកនាំដោយហ៊ុនម៉ាណែត គឺរអិលជើងដួលហើយងើបអត់រួចទេបងប្អូនបើកណាខ្ញុំនិយាយដាក់កឹមសុខអាស៊ីសេរីបងប្អូនអាចទៅមើលសារគាត់ទាំងស្រុងព្រោះខ្ញុំច្បិចយកតែចំណុចមួយកន្លឹះដែលឆ្លុះបញ្ចាំងថាសង្ស័យណាឥឡូវខ្ញុំគិតថាអានេះបើនិយាយទៅកឹមសុខគាត់គ្រូគណិតវិទ្យាដែរ อันนั้นบ่ยิงเจ้าประบาทมิลิเตะខ្ញុំនិយាយត្រឡប់ទៅរឿងប្រប្រកោក្រុមដែនប្របាទមិលិเตប៉ុណ្ណាប្របាទមិលិเตនឹងថាអាចអាចទេថារឿងដែលថាយួនមានកងទ័ពមានប្រជាជនរយលាននាក់ធ្លាប់ដាក់អាណានិគមត្រួតក្បាលខ្មែរមិនអាចបង្គោលព្រំដែនខ្មែររត់ទៅចូលដីយួនទេមិនអាចទេប៉ុន្តែបើដូចឆាំចានីដូចសំរងស៊ីនិយាយអាចអាចបើរឿងនិយាយថាខ្លាស៊ីស្មៅមិនអាចទេ ប៉ុន្តែបើថាឆ្លុះស៊ីខ្លាມັນអាចទេខ្លាស៊ីសាច់ទឹវាត្រូវឥឡូវខ្ញុំត្រឡប់មកប្របាទមិលិតេគេហៅថាអាចដូចកឹមសុខនិយាយខ្ញុំមើលទៅតាមនិយាយថាប្របាទមិលិតេឡូហ្សិកគឺរបបហ៊ុនរអិលជើងដួលគាត់ប្រើពាក្យថារអិលជើងដួលហើយងើបលែងរួចហើយដោយកឹមសុខគាត់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ 3 ចំណុចសំខាន់ខ្ញុំស្ដាប់គាត់និយាយណ៎នេះទី1វិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចឥឡូវនេះមិនបាបទី2សមត្ថភាពគាត់មិននិយាយចំចំទេអាចខ្លឹមសារគាត់និយាយទាំងមូលវាក្តោបតែសមត្ថភាពណ៎របស់ហ៊ុនម៉ាណែតទី3ការជាប់ភុងទៅក្នុង VCL ជាប់ភុង VCL គឹមសុខថាហ៊ុនយួនជាចៅវាយបើហ៊ុនសែនដកយួនសពងទៅព្រោះ យួនវាយយឲ្យដកវិញបាននេះខ្ញុំសុខកថាអញ្ចឹងហើយបើហ៊ុនសែនមិនដកវាមានរឿងជាមួយមហាជនខ្មែរនេះមានរឿងជាមួយខ្មែរអញ្ចឹងគាត់សន្និដ្ឋានថារដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែននឹងរអិលដួលហើយរហូតជន់ចំបុតគាត់បានបន្ថែមថាតើអាចចប់អាណត្តិដែរឬទេរឿងនេះខ្ញុំមិននិយាយរឿងចប់អាណត្តិមិនចប់អាណត្តិទេណារឿងដួលមិនដួលទេណា សូនរ៉ាក្រំប្រកាសអញ្ចេះដុនដាបវិញខ្ញុំប្រើពាក្យខុសពីកឹមសុខវិញណាខ្ញុំយកអ្វីដែលគាត់លើកឡើងមកខ្ញុំប្រើពាក្យដុនដាបជំងឺឈឺរ៉ាំរ៉ៃហើយបើកណារដ្ឋាភិបាលមួយដុនដាបជំងឺឈឺរ៉ាំរ៉ៃគឺប្រទេសជាតិនឹងស្អុយប្រទេសជាតិនឹងឈឺប្រទេសជាតិនឹងរ៉ាំរ៉ៃ ដូច្នេះប្រជាជនដែលជាម្ចាស់អំណាចត្រូវកែលម្អហើយបានខ្ញុំអត់ប្រើពាក្យដួលដូចកឹមសុខពីព្រោះទោះជារបបប៉ុលពតទោះជាហ៊ុនសែនប្រជាជននឹងបាច់បាយអត់បាយបើអត់មានការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវបើប្រជាជនអត់ក្រោកឈរទីហោដូចនៅបងខ្លះនេះមានអាចទៅដួលទៅណាបានទេរបស់មួយមិនអាចទេវាគាត់ថាវាដុនដាបត្រុតត្រោមមែនទេ មានជំងឺរបបដុនដាបត្រុតត្រោមមានជំងឺគឺរស់ដូចស្លាប់ស្លាប់ដូចរស់ហេងបួនហាប់ណែអានឹងគឺខ្ញុំបើតើចេះវិញណែប៉ុន្តែហេតុនេះបានជាខ្ញុំយល់ស្របត្បិតតែប្រើពាក្យខុសគ្នាប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ស្របខ្ញុំថាប្របាទមិលិតេអាចអ្វីដែលកឹមសុខមើលឃើញនឹងគឺពិតជាត្រឹមត្រូវពីព្រោះ
lấy nhom dây tôi sẽ nặng rồi bọc nhom mình xếp tất cách nhom ai cái thiệp nhé nhom ai cái thiệp chửi mùi còn bắt tay nhom ăn dây phải chạy cái tê phải pru prắc đà ra rồi bán này dây phải chạy cái tê anh ấy biết trâu chậm nái pi và lý nên cá sặc sà sào chiếu tên mình này bắt tay nhom dây tam ca mưa khơi để cho miên pê lo bông bồn anh nhắc phải chạy cái tên nâng không bằng lẽ rằng ná của mình nhắc mưa khơi nè ở tì hoa thầy dương nên cao chùm ngư ấy từ cao chùm ngư rồi mua dương chẳng bạch bè thế thế dương mến bè của mới đâm ta đang bị là mua đây nhắc nâng cao ạc mai xì khoạc chi về chi chẳng bạch bè thái dương của mưa đâm đây mà nên xôm xa bè dây nâng chẳng ngân à chẳng bởi này dây bị xôn ra ăn dây bị chạy cái tên bởi tay khi nhóm dây mà rút riêng rồi bỏ ra tình rút riêng rồi bảo là thả bị bảo không nhau mơ tao khơi xôm nâu chứ ăn á bảo quân hơi xôm rồi mua bình nâng ơi là thả bị bảo à tư ngồi xa bảo quân trong đấng thả bật tình mũi miến xích tật cách nâng thấn riêng chậm ra ơn rưu thói bảo quân mơ tập xa nâng tì mũi chứ mà nâng không nhau thả xôn ra tục thì thả chạy chẳng điên ấy chẳng bạch chẳng điên ấy mà nụ ngọt chẳng bạch bè thà ngọt dương của mơ khơi đang tầng ngọt này và là dương của ớt chè phải chạy cái tê thà nó vì bởi xa ấy đã lấy cái nhông thà dần xa mà nên bờ xa ngắt miền này thả sẽ đặt cách rõ bọc hốn rõ ăn chương đuôn đôi cầm sọc thà mèn hài sống nua cần đá sầm mật nhom xua tự bỏ ổn vinh ta nơ không bật tên Campuchia xa ngắt rư cột xa u o nhom xua trắng đang bấy ao cái nắp bạc phải chỉ cho nâng mưa phong hơi cái nắp mềm tay không sọc máy mềm tay cái nắp bạc phải trang thế cái nắp bạc chỉ chân của miên là chi và co nè à chi có miên nè không mà đá với đôi tay riêng đôi tay anh này sầm nua tim mũi nè bông ôn ấy lâu ní ngay xa bồi dương để dây được không con không quên nha ngặt này hỏi bồi dương để dây bị xa nâu tam khai nhom dây khai đầy nâu phun phết nì là đầy nâng phun phết hàng lệch á chuột nè và tê thái á ngặt đây bông ôn này học bản buồn hết ấy ông ôn hai đây bàn xa ngặt sống bây đặt cố lâu lên trong chối thì muốn cái thoát bàn cố lâu sống bây đặt cố có vị ớt miên lùi có vị ớt miên cầm lăng đang chỗ xa đấy nè xếp đặt cách việc thất lệ mẹn tên này vì bố mà nụ đèn ấy cho bụng đèn thảy cứ thật thua ca sọc thay hơn xếp đặt cách đá ở đây xa mẹn nụ hay tất là nây rồi bà rốt cứ cơn chậm nấu cơn chậm nấu ở dưới trong là xu thành chứ tao chậm nấu cơn nó cơn đời xa phải chịu chút rứa có cơn đời xa kịp nhau lùi chỗ bắt cho bọn nó không ổn trong cru xa nó tam chân được bắt ta để ai tình làm để ai xong tiệt để ai phơi lộc bò mày bán xúc tài miên sạch nhiệt được cái vật đấy bọn có ổn bao mình chưa để dây được xôn ra phơi cá sặc xa sào chiều anh nói nghe ai sợ xe chi để khai cả bắt bệnh đất mùi bán á bữa sân thì sau khi mai miên lùm hò sẽ lấy tiếp nhóm ai xong mà hai rùa co à mày rứa cái xong mà hai rùa co bà rắn á thằng ngạ bệnh đất sơ xế âm pí cá rít riêng đá nấy sầm nắng nấu tí cho nó bật nè Justin Checker nhưng mà phần nó chỉ bật thiên nó bật mũi đã miền này hiện sao chỉ biết nè ai đã được khai cơ bắp trên mình đất bàn và ta hà rùng có thì là nhận năng ụp thầm hà rùng có mê tha cá ụp thầm nè cá riêng sâu ta nhưng mà anh sống mà nửa mày không anh sống được rằng bạn ngay na mũi bật thì ở lâu nè nhưng mà dây lưng buổi bao bật tay cam với chia miên sẽ lấy phép đó nè cướp luôn nấu nung ca sặc sà sào chửi bài vật chia sắc bài pan gì vậy nè nhóm sơn ra trong sọ xé ắt nên đi khai cọ bắp thanh bật đật mùi lên cho bật đật thanh ấy vật chia sắc để vô bài xịt tất cả những đạo vật chia sắc để vô bài và tay vì mục mũi cho xịt tất cả cho nó hay là với bàn chia sầm măng hay tha cho na sầm quán nấu tam ti chuẩn được bọt đó rít chuyên môn những bạn à gạo đó research question thì đi sau gạo đó sum nua sao chịu hay những bọn bay bị tọt đấy bọn con à bây giờ son ra này đi bọn con ai về đồng lại được luôn anh chỉ biết xét nét đây nơi tam chân động bọt
cầm bông từ mưa tôi được tu sơn ra ai coi bẩn túc tha trời bao màn phi rồi vậy chạy ra sạch sẽ tiếc lán nè rồi bong tiếc xong bị đẹp xinh xinh nơi tam chun được bật đây là sang sang nên phi trơn cứ lui thay nhau bị cay bật tiền nào bật tiền vui miên đã lui bật tay ót mà nu bật tiền họ đã chết anh ấy cứ cái hào thật sập ba bồn bồn sập ba đôi miên đập lưng bật tay khuôn tràn ngoa bảo linh mà nu bị ca chẳng gì bị ca mà sập bị ca bật tiền cam một chút bị ca nữa mà nu tôi thưa ca sập thay ót tôi thưa ca sập chập con ót tôi thưa ca sập rồi ót tôi thưa ca nu kéo ót bao từ tiêu chân tư mày gì dương viên là bình lân tăng buổi chiều còn ra ngọc đây ngọc trường ấy bây giờ bật này phải viên lên bình lân bị lùi á cái nào rồi mọi bọn con từ sắc xa sau chiều hơi rốt tân tình này từ thưa cùng rú để ca sắc xa sau chiều phía trên cứ lùi phía nhau bị cây bật tê lùi phía nhau bị cây bật tê hết á chẳng thật kẹo cứ nhóm đạo lục đạo cho xôn ra mình sắc xa sau chiều này hãy xoay rốt thật ta nó bị bất vào màn tiền rồi tớ chúng nó sẽ tích cực nó sẽ không ai bảo mạng thịa rồi đi mua phía nhau tiền bởi lịch mùi nè châu tự nó bởi tay cầm chuyện bí đám không ai dẫn biến bóng phố nằm rạch tạch tuổi à lâu xâm ta vẫn đánh nó làm rạch nè làm rạch phía nhau mến tâm tại phía nhau bóng phố này phía nhau tăng à nét mình scroll phía nhau tăng bị bụi mạc phía nhau tăng bị sạch lấy phía nhau tăng bị sạch bật cao mến nó làm rạch tích cho làm ra xôn ra anh dây không nè lắp nhau tới ơi mà núi tiền luôn ai ở đây school thay nè nên bị môn à mấy à mà thêm một bộ kia đôi sa ảnh nè rước của sao mình tập nè tập đâu em xây xây tăng facebook tôi upa tham cà rin upa tham tinh mà tô upa tham tinh tăng anh ấy upa tham bằng cái gì lại chẳng tệ anh ấy pi mồi ti pi nhau pi ở rộp nè ti bảy nhau pi australia ti bốn nhau pi korea ti năm พญาปีไทยที่6พญาปีญี่ปุ่นให้ได้บ้านเพิ่นทาญี่ปุ่นตัดจริงไทยญี่ปุ่นตัวจีนอยู่บนชั้นแล้วปั้นใต้บ่ยิงปีลมโฮสัตว์แปลกปุ่นละกอข้างในได้ฝึกการสกไทยถ้าบัดแต่ไกลกรอแม้นพญาหมดแต่ตัวแม้นแต่พญาหมดจริงจังนะยิงกงคืนท่าเนื้อจุนระบัดเตี้ยคลาดมีนเตี้ยคลาดมีนระบองคลาดมีนไอ้นั่นกูสับเหมือนแม่นจีนลุยกดผลัดเต้กูสับกดปีกาเอาให้ลีสาน ก็ติดการอ่อนเลยเนี่ยมีระบาดภายในคลื่นคลื่นคือลุยพยาธิการเวอันนั้นเป็นเจตนาคนแสนเจ้ามาซีตาระบบคนเจ้ามาซีตาบางคนมวยอะไรบ้านจีขยมมาดลิอุยนี่เยธาขยมไอ้กับพีบถามวิอาตัวรวยโดยกำศขาระธาปีบาระอัลลูเลยโดยเสด็จไก่ให้ขยมมันแม่นจะเนี่ยจำดีนอัดบ้านนี่เยจรันนี่เยมวยมัดไอ้ใคร bọn ôn mơ tại xa nơi không bật tay cầm chỉ đấy thì mời tiếp đi bọn ôn mơ vì say tít sịt cho nó không bật tay cầm chỉ bọn ôn đang nhầm dây một tần đặc thì phải được môi lên xảy ra nơi lướt bị phục lộ dương á pro sát ông cô vót tay tay ẩn đáy mình đấy bơi dương thì dương pi để tệ tệ của quan bị phục lộ pro sát ông cô vót tay tay đáy đấy mình thấy mấy ở miền mộc thay mộc ở miền mộc malaysia indonesia thì một ở đây là kiện jmp tuổi fell kiện jmp cầm bài chân kiện jmp pi là mid kiện jmp ấy không chậm đau mình là kiện jmp không chậm đau à bó chân mà hay mà bó chân sản sập lục đạp đó nếu không chậm loa nào mới đâu chậm miền cô bọn mới được không này mà hà ọt chán này một phút mà hà ọt chán này mà này con té dương miền là bó mình chết prá สักอะไรบองโอนตัวมือซีมริบเนี่ยเด็กดังท่าซ้อนรานี่ยังเข้ารูปเต๋อเนี่ยสวายรัตนาบองโอนตัวมือซีมริบตาประสาทอังโกวัดนั่งจากไหนให้บองโอนก้มตัวมือทอดบองโอนตัวมือเปลี่ยนจนฮักนั่งประสาทอังโกวัดบองโอนก้มตัวมือทอดเอฟเฟกต์ยูพกบัวนั่งจะทอดพัดลมมันนุกกำร้า không còn bị chạy cái tê cái thoát mà nó mà rơi nhẹ khởi bệnh cảm rá đôi mà liên nhẹ của bạn đại nhưng từ mưa lên ấy rồi được cái nhóm dây mà như vừa này xa ảnh tìm mùi tí tí restaurant phút cho đi cho thàn nhưng mưa từ lưu xa ô thơ mà đá bởi cả nam miên mà nụ miên nhưng tên sẽ cho xa với thấu u ôi
còn lấy pháp sức thì tôi là mình cho nó xa và thôi nó sao rip sai nó xem rip tôi u ỏi công ty còn lấy xa tam phải lâu xa lừa tới tôi thì u ỏi tí mỗi dân thường thì mướp xa nên sầm khăn thì bờ miền tận nhà lộ ắt nhà tinh anh đang ngơi tôi sẽ cho ắt tàu thì tí mỗi tí bây giờ mơ tận lừa sầm tha kia nâng tiếc sầm nặng dân đau tận sung mà tệ anh ấy bờ sân thì cái nhom thưa xa là na thằng nặng bệnh bớt ấy nhom thưa này dân mơ tận lừa tiếc sầm nặng nâng sầm tha kia tí bây giờ mơ tận lừa restaurant phút chuyện đi cho thảm nâng cao lúc đầu mà hộp à hà tí buồn dương mơ từ lớn xe bà cam đập chỉnh chùn đốt chiếc taxi tốc tốc mà tàu đục rưu cọc tăng ấy chuyện nào tao sẽ căng dương môn ấy tao nế mỗi chút chỉ mơ từ lớn gài à bộ rực lộn nỉ dương mơ từ lớn gài chứ đã bệnh trong đăng thang nơi xìm rịp nâng vì miên ca prai pru dương ná dương mơ từ lớn xa tí mùi ta đây là xa xong khăn như kì tí tí dương mơ từ lớn sân tha kê nâng tia sân nặng tí bấy dân mơ tờ lơ phút chân đi cho tháng tí buôn dân mơ tờ lơ xì và cắm đất chân chun nè tạc xì tục tục mà tội đục tí pram dân mơ tờ lơ nè ngạc cục tê gài tao bộ con cơn ca nghĩa rư ọt ca nghĩa tao bộ con bàn phát đô mô cổ bó miên lại khóa bàn phát đô mô cổ bó bạch tờ hơi nè lên rùng bông tờ lơ ra sẵn nè nó xìm riếp nè khóa trong lúc phút chân đi cho tháng nó còn lúc mình đang tranh thiết với chân cả hình trong lúc ông tay trong lúc tia sầm nặng nó ạt tên nhà nó vô thân nè vô vô tao anh nhặt lúc đồ anh nhặt bạc hàng tiền dục nưng mà nè anh nhặt bạc hàng tiền dục tiền ngày nưng mình chặt hàng lúc mưa một hàng bạc hàng mưa cái gì mà đổi rồi nè rob mention tiếp cho hai tay bàn đạp tay của nè nhóm lộn dây riêng về phía ấy trang sĩ ba cầm mấy nhóm lên dây mà đòn tiền nhóm nơi thì giờ đại vô anh là nào của vô lên sĩ ba cầm riêng và liên chun ha riêng tầm đinh lộ cao kê lũ ói bò tiệt vấn đề lũ ói vấn đo vấn đề anh đứng trong bệnh gì mà đòn tiệt vấn đề mũi này cái khai hôn sai mà hôn nhưng đi trận về vậy để mấy đảng khảo hơi chấm á mà hôn khi nhom khơi cái chạy video mũi nhom lướt chỉ ác so sánh là tỷ họ bị chỉ còn lũ vấn đề lũ đồ máu đọc cả lá bẩn lì mô cha chảy đôi xa lưng tham miên kì phát đăng tham miên rung khan này chẳng tầy mà nụ khi nhóm bạn dây thần à nà khô nà tươi nhóm bạn dây nhóm con nước lấy nước chia tìa họ bố con nà khuyên video nâng quát bác lộ quát chua lê kê thái hay nè rung băng tờ lưu chầm nâu bố lúc bóng quân ai nè chỉ đó đó tè tiêu chăng bố con khi nhóm con nà chăng dây thả phân nhiêu á bê đề khuyên bình linh màu ta có mà nụ tao về nà mìa rõm thầm mệnh mà nó cái ngớp trên ống nè hơi bơm mà nó ngớp trên ống cái lái nâng miên cái na cái hiên tự tiệt thì hỏi chứ anh nâng miên tiệt khác cái tay phải đang ở xóm này cái tay miên chỉ ba thở cởi mong đọc pi cởi mong đọc mùi chẳng tê mà nó nhom đi nếp tiệt nhom đi cao nhom mà nó từ bốn được nó cách xa này giá cái đại chẳng và răng về thà hám miên sầm lén lô lá cởi miên vi cho nên là cởi mong đọc pi dục miên đấy thà muốn mong đọc mùi lại là mong đọc mùi và tới muốn mong đọc pí ở đây thế nhưng ai chưa được rào khề bạn và tới chôn mong đọc mùi đọc pí tới bật ở đây nơi bạn cười chẳng cái anh ta đang bị bàn được kìa này và đây anh ấy khi mà anh dây đàn à khôn là tôi nhưng con đã chăm dây thật con tại khơi và lý chai giá sạch xa mà nó rất là liền bóng ôn và tích cao một chiếc nghĩa cho lạc tổ nghĩa chắc đặt cục nghĩa cho lạc tổ nghĩa chắc đặt cục nghĩa cho lạc tổ nghĩa chắc đặt cục bà bông ôn chỉ nẹt tê sợ trò bông ôn sợ may mơ tao và tê nâng á cua ôi khla chọn cách rư cua sợ bài chọn tờ rụt này đà lì ủi nê à lâu chung xuống bông ôn đạ cậu cũng cách rừng tê sợ trò nhưng cách đi luôn dương mình bông ôn khiêm lược ní chi ủ ti hoa xo xa lý nà để khi nhóm dây thả khi nhóm ăn dây nà khôn à trâu khi nhóm ăn đánh khi nhóm thả nà khôn à trâu nhóm ăn ăn dây bà nè nhóm cơ ăn dây thả ai để miên cai trở lại tốt trở lại tài lý mà chăn nắm cả mặt đòn mắt bom ồn bất tích các là xong rồi bất tích các là xong rồi hôn vô miên là bất tích là xong rồi để trở lại tốt bằng phân bị cha là nam ơi xua thật táo không sai trở lại tốt nâng xuân là kiện nâng xuân là bộ tiền gì cho mình đâu chung chung với những mình là thấy mình là Việt Nam mình đọc đồ thì khác vì màu kia tiền gì cho cô đáo thì mình màu là muối được tham ai dân mà lia rốt á mình màu là mặt rắn á tham ai dân lấy nhà na thứ ca là cầm một tiền gì cho sơn mang nói bây giờ mò rốc kia mình mò tập răng đó cái mò Swiss Italy răng Holland
tôi là mong hãy tôi lắp tôi số cái mày mình đôi cái này nhắc ra thì sẽ cho các cô não cứ ta thấy để sao cái miền à xa tôi nó miền lúc sau và riêng trên tôi thuộc từ miền phụ mạng và tết tôi cô não thì sẽ cho là gì nữa bọn cái tôi thấy cái tôi lao cái tôi Việt Nam cái tôi Malaysia cái tôi Indonesia cái tôi này khăm ai những từ vấn đề à bộ đây mau các bài lưu từ khăm ai cho lạc tuột thì xem anh đã viết bằng cái bài rồi bộ năng viên này dây bên đi phục lộ bộ nhiều tên sẽ chó phía chấn trên tiền hợp tới vì cho lòng tỏ cái này ô khám ai cho lặt tòa ô sao đập lý ô sao đập lý ô chạp đặt cục có anh ta chắc mà nó đặt cục nhất là một ngày nay có chắc ta đặt cục ngày nay có khứ giờ hôn sen trên trường ô á bông ơn nó sọc thấy xong bây giờ nó sọc Việt Nam nó sọc cái đó xong bây giờ đó là chứ đó mình trấy cái đăng bình đi phục lộ cho tâm rõm dương cho lặt tòa rồi thằng ngày hả hơi công cho lâm thành trẻ từ vô co từ vô cả má bóng coi tê sẽ chó từ hai lục dây câu là ná lục ta cô viết cho pi cặp báo đất bảo taxi chung vinh trong phần đồng bình nhé thạc luôn ai nâng là ó hay ói ăn rạc kia thả là ó bóng ôn á bộ ở rộp bộ tê sẽ chó vì nơi miên nạc lạc vào tay thiện cháu nó sẽ là thoa viên trẻ cứ vi ở châu chất rất tha bị bán đại vi đo mà nó hay mà thư là ó đặc luôn đi vì ở châu chất đi xôn ra ở châu chất đi anh nâng đôi tù sẵn nạc mùi đây khi nhóm thật tù sẵn nạc ra bọc xôn ra sớp chứ mùi nó mà hà mạ lý tù sẵn nạc xôn ra mấy thật sớp chứ mùi mà hà mạ lý khi nhóm thật tám vì bố khi nhóm dây tăng khi nhóm nơi tù sẵn nạc chia tăng toàn miền Facebook khi nhóm mơ tù sẵn đây mà hà mạ lý bê miền Facebook khi nhóm thật khi nhóm xôn ra mình cổ rút áo dầm lây bọc cô ná đây là bỏ mát cho anh chí lý nạc đọc tí hơi cổ rút lực đầm cao xôn ra thì mà hà mạ lý còn đây là vậy khi nhóm mình cổ rút áo dầm lây nona rẽ tiếc xoa cung khi nhóm nấu khi nông phút cho đi dạy thán hơi bảo mát bươn nghĩa nhà rút tộc bị bảo bảo khi nhóm thất nơi khi nông sẽ thán là phép chỉ nhà rút tộc kê cầu mươn nghĩa trong việc này đây hôn xa anh có cho lắm năng xì thạch xong mình nổ tha có tôi chắc mà nông đã có tôi tùm riêng có tôi bay có tôi chôn có nó có tôi chụp ôi lúc kê hay có thể vô chất ác bò là tìm ra ơ này tiệm cả vắt cò ai ơ này lục dây cô là nà ơ này lục ta cô Việt ơ này bóng cò và mà nó xìm liệu ơ nà ọt tê vụ bò là tìm hết á châm sụp hạt khi nhóm lộng dây mùi cao khi nhóm tơ bệt sợ say một phút nhóm dây mà đoàn tìm ra bệt sợ sợ cúp chút bà mỏ nên ấy khi nhóm sợ sao thì khi nhóm chú bò là tê khi nhóm tên tê nay nôm ôi tê cầm tụ trí hơi khi nhóm út ẩm phi bà sát ẩm cổ bò là có thể ô bì muốn con nên mất sợi có thể con nên mất sợi con nó xìm rệt mất sợi khám ai nè con tái có ạ cho chất bộ ả nhà thô nó mưa nghi do chất tập bộ tì sẽ cho cái tay mưa nghi chung chết luôn ấy nhé có thật ngày mỗi cái tao xìm rệt có ạ cho chất khuyên bộ ả nhà thô ạp ra nó dồn bọt rưu của đánh tuột thamênh lội văn con dây trăm đã khi nhóm nhưng mà bộ bà răng không phải là bộ bà răng vì ạ miên ca tu đây tế bộ bà răng là dây miên ca tu để dọn gì nào nè con dây ta khi mà cho chất bộ nhà thô bộ một tay được không sọc nắng cái ao tầm lây phải chia chân đấy được bờ thà này cùng rút cùng rơi đặt phải chia chân một tay giằng tỉ và đang thở giằng tỉ là chất là ó nè chất là cọ đặt phải chia chân tay chất là ó đặt tỉ sẽ cho cọ cho chất chất mình cốt ắt tử còn dần về có ắt tử hay giống xưa còn như thế chứ mất sấy bay kia còn dây về ngày tới bay kia tới kia nửa đến kia biến tới đây và răng lên trên khi mà đăng đáy vô bà răng còn mình sẵn sàng mà nó nhóm dây mà đó ấy càng một này chẳng mong ôn nè dương nhóm dây đi nhóm dây thật tế sẽ cho đây mình tư sọc khám ai nè mẹ để xa xì ba cắn nâng bỏ mẹn tế à xì ba cắn nâng lệch bí nè à lệch mùi nâng bà tiên bị phây là hốt bà tiên bị bà ơn là hốt à lưng mong ôn công nế công thì công kết thạ bách tử vô rồi viên hôn xanh tôi mong co cả mẹ rồi thưa chắc mong ôn kết thạc luôn dây tế sẽ cho nhỉ bà con cất đặt luôn được tên sẽ chọn mà bà con đang đặt vấn đề nó pay là hôn trả lại tuột là hôn hay khi vấn đề này tập vấn đề gì thì làm bền vấn đề tham ái vấn đề nó trả lại tuột chắc mà nó đại cục trả lại tuột chắc mà nó đại cục hay vấn đề này tập vấn đề nó do chắc bộ tên sẽ chọn bộ tên sẽ cho về sập mặt thì chúng còn là bẻ tầng mà đấy cứ việc ắt châu chặt tiền hay đấy khu các bao nhiêu tiền thua bộ ảnh chẳng việc ắt mà nó sập thua nó buồn bị cha là na tới cứ việc ắt cọp mền mà tên sẽ cho sáng nhất á cái sẽ ta cách việc đua lại trong nước tí bay trong khẩu chẳng tí mỗi cái nhóm này dây thả mình bạn mơ lấy trả mơ tập xa tí tí nhưng ai mơ tí sẽ cho tí bay
lotion. Ta xích tật cách Campuchia miên bộ phúc mốc bì nà. Xích tật cách Campuchia nà, miên bộ phúc mốc tại bì bì thông thông. Tí mùi, bài sắp bị rối á, tam phụ nhập kịch. Còn chay bò rạp tế. Đại kì áo chung mô thá bẩm nó, càng cùn. Tí bì, cứ phá lật nâng cá nóm chánh bản đài. Đôi chì sâu, đôi chì ẩn cò, đôi chì chẳng chẳng cao su, rứ có sạch ấy. Xê tư cách cam bì chìa. À nâng chậm nhầm dây xê tư cách sốt á, rì chở đi xong. Thì mọi người tí tức nhầm dây chậm đợi người tiền. Cứ ban một bì cổng chánh, nâng ban một bì. Phá lật tạc cam khăn ông sốc tạm ở phê thì rồi. Nóm chánh, đã cắt xê tư cách, lý ế chuẩn. Bơ! Nhi vô bài kiếp xong cót rùm lúc xin tìm bà nụ. Thế mất tại cháy lùi kê bà mên. Còn ta dân xu thả. Cháy nâng cán rư cô rật thật bật. Bơ. Anh đã rạc chết rật thật bật cầm cháy. Dân công từ mưa lưu hôn xanh. Ôi dân khơi thả ớt cháy kê bà này bà nụ. Có anh mưa à rật thật bật. Có ẩm vây ở bây giờ hôn xanh là dân khơi. Cứ chưa được bọc lại anh lại. Thôn chẳng thả. Chẳng xin tại cách bà dân băng từ lưu đằng hôm kỳ nọ á. Ở quân sản tiệm kiếm. Bà dân băng từ lưu cầm cháy á. Bà cái cách bằng thoi ca ôi cháy. Dương về tới tình ngọt luôn bẹ cả đá lại. Lâu dân chẳng. Chẳng sẽ tham gia này dấu bài cắn đẹp á. Cứ hôn sáng rất cọc co xe tình cách bà chí chân của lưu này. Né, kỳ kinh. Tí bì. Ca phá lật này khả nông sọc. Ca phá lật này khả nông sọc. Vì bẹ quan tình năng. Tí xa bà cút bà chế nâng bà chí chân. Bơ bà chi chân tham ai dương chọc chân được thư ca nó thay được thư ca nó rơi được khá con dịch quân ạ. Là tất cả mọi con sốc xa biên để cô đã hật nốm mà cô đã hật sở rộng sốt á. À nâng vì mình ai phá lật chả ra cho lùi bún nâng cho là nà xe tất cả tình yêu kia bản thể. À nâng ngọt. Ngọt được cái này. Thế này. Chứ mất ngồi chuyện. Cho kia là dây thà xích tất cả nâng. Bông phổn. Cái lúc trọc xâm bạch ta tệ chết đôi chữ bồn sạch đôi chữ lúc tầng lúc bằng lúc xâm một rè lời đi hơn sáng có sao sao cầm hơn Australia trong rành rè mê nơi ra tầng ạc kì rì anh ấy cứ sắp ta khởi nhé chẳng ạ khởi sắp là lúc trọc xâm bạch chết ạ nế nhưng mà sân chìa trọc và tệ môi băng từ lơ tầng hơm khế đó chúng tôi sẽ thấy cách nâng lúc trọc xâm bạch chết. Cho bà kê chốc ai thằng hầm, kê chốc ai lùi cháy đời xa hôn sàn xả hào. Nâng, trọc xâm bạch chết, ọt lụt, rè ọt lụt. Bà mình ngọp ta tới thử ấy. Anh không chỉ có. Và đây cầm sóc con dây, khay khay, vì nhóm tôi sẽ nạp xay nhóm nhóm đã trụt trụ. Vì tôi về anh chè. Mà nâng, chân áp rập hốc chùm nâu lý ná bọn bồn, xâm khán mà. À lâu dân ta lọc từ mưa vậy nhạc. Đã bay đâm chúc bạch. Thế sẽ tất cách để khả nông bà tế cao mà chìa này. Nâng nó thòi khỏi đuôn. Dương từ mơ bà chìa chuẩn. Chúc bà sân dưới sẽ tất cách về đuôn. Vì ạc miên tiếp xa. Chúng ta cho cuộc cung á. Bác tập hút sống cùng mùi nâng cắt lại. Anh ấy kìm giấy tôi sẽ nạ bà chìa với nhá. Cứ cao chìa có. Bác tập hút sống cùng mùi nâng cắt lại. Cứ kì hai tháng. Vì bắt bỏng nở. Đã là phải chỉ chung ở lối xóm. Hơi mình ai tự ơi mà nút tu tiên là cô xóm. Đó ớt mình lối xóm bàn tì. Mà nút nó không nông bà tê ca mà chìa. Nhưng còn mưa ở Facebook thì thọ rồi xả bài. Vì bố mình nhưng còn người chưa ở Facebook xả bài nè mà bốn. Bố mình bị khá nhẹ xả bài. Nên chả bẹt lùi kì tì. Mà nút chỉ cho nhầm giấy bảo vô cùng chọn lý tên này. Cho nên tại priệp thiệp luôn anh tên ở Facebook. Chắc là khuyến ạc đôi kê tê. Nhóm, anh dây dù ái tăng nấu khám mê nhá. Mẹ nấu tôi sẽ nạp chìa đi. Nè, hãy bởi dây, dây chắc là cho môi mất phép cái nhóm nấu riêng tôi sẽ nạp chìa đi. Nè thật, nè khá là cái ta chạy. Ê, ta ra ấy, thưa chứ ạc chắc khám mạc kê đi. Cái nhóm, thả ấy, chắc kê ná vậy, chắc kê ná mà chắc khám mạc cái nhóm đi. Kê nâng mùi ná. À mấy bạn dính kê ta, chân, nè, ta ra ấy, chắc là kê thả đi. Cái nhóm chờ ta, ý, cho kê nó tha cho kê nó mình đã khai cái nhóm tha đi ấy. Mà vô đã biết kê nó ở đây thì mới cái nhóm này. Nó đã kết ạc với chùm miến, đã mới bật tui bật ạc.
cho là na rồi smart đây vitamin rồi bao mình đúng không? Anh đã thấy một nhóm rồi lúc chất à tích kê mình nên hay bong bong chân môi chấm nước chân này khuyên cái thao thao khuyên cái nông Facebook mình share đăng tên là anh đây kê ắt đăng ta anh đang chỉ cái vấn lên cái nếp tóc đỏ ngay thế bốn nó bị chui chọc cái tình yêu chân chân tiền anh đang chỉ rút hiệp đại dương khuyên tiền công việc thiệp dương cư dương sẽ cái đây sốc ắt chạm bạch út bạc nhà nào thì sốc phép bằng cố ắt chạm bạch thao lúc của bạn đây bong bong đấy cứ như vậy anh ấy bị chồng chăng từ nâng robot quân đại uất chồng chăng uất bây giờ ta ở bây giờ hôn sai bằng hai nấy anh ấy là panna anh ấy cứ cho cái bị chăng bây giờ để chúng tiếp tiếp từ nâng không Facebook bông bông nét đại thoát ru bông hoa thâu kia tràn đau liên tràn đi nhà nâng chúng ta chỉ mà nuôi đại ai cao cho bẹ lui kia tràn âm miên lui thông đông được không khôn không đơn đi kia ti anh nét đại miên sẽ cái sốc bất bất cấp chứ đang là liên vô về là vô đại miên sẽ cái sốc chụp chung pro sa và quần cốn âm miên pe là căn từ được sắp bàn thọ tăng ổn anh nét đại bông ôn khơi thắng anh bạch đôi kia nhưng để trong đôi giấy quần mình đầy gì ta chôn cá rồi dây tha sao chúng ta khơi vì sao khơi vì sầm bông khơi vì bay cái này hay tất khơi như tất bay thay cái mới cái lúc này trên này tăng Facebook bạn chinh linh chu anh ấy nhắm con để trong này dây thành chè công triệp thiệp ấy à lấy tờ lấp ở đây nhắm cả cho nó cũng miếng đất quan chúng mình bảo mình út miếng này tờ ớt ba cái nào hôn sai prăng dây bị xịt tạch anh ấy được út đó nên ấy làm người ta ôm prăng dây mp ấy cầm đàn khla ô sâm dây mp ấy khla xịt tạch tao xịt tạch anh ấy chích đu lại một chích đu lại ở đây đối mình đu đại đạo là ba như dân khơi cho mang anh mạch đôi kia đây à các thọt uất bầu mà tàu sẽ một phong tàu mi phong được không con tay cho bẹt kế thằng ngày nào mui nó cái thọt bằng học tiền lui có miếng đây này hôm sáng có đấy cái thằng cứ bầu tàu tôi đây tao bao si game nhưng tôi đầu ấy chứ nó là bên đánh chạy nên tên rèn kia hết nè vì hà thì già anh nó cứ chỉ riêng bắt chân bom phun nên nhưng mà vậy bay nè để đặt bật để cầm sóc vậy nó nhung vô một bật thay mới nè cầu nẹt cầm bột để khung vô tam cầm sóc chúng ta có ảnh trọng tìm mươi dường mươi tờ lượng xá tìm bí dường mươi tờ lượng tìm sử chó để xa cầm bà chư trả lạc tòa mà nó thấy bao lâu tế hết tìm sử chó ảnh màu thế nên rốc màn sần tìm bấy phí dân từng bước bật phúc chùm đầu nế hơi dân công thể tránh bọc phép hư hà xâm bảo mình này rồi bọc hồn anh nâng chỉ rút phép tê ca bất rù cầm sọc cả thả rồi ở lọc cùng cầm bông tôn bọ đôi nhạc thọt mà nó căn tê stress căn tê ọt sợ bãi căn tay vẫn út xem rõ căn tay tập vẫn út phim xem bao nhiêu lượt Facebook đó là nét cái xem bao nhiêu phần cận cái admin phim từ liên Facebook còn cái cặp bông từ miền sẽ cái sốc cho môi cầm cù sa nâng đại cứu cái tay chưa ở cha với nhau rồi cái tay giờ ở cha từ mình anh ấy cứ robot khốn rợn đuối ngước mình rồi vấn tại mong phun bây giờ than là ca này vô bị pro sẽ tất cả vì bẹp con từ đường sẽ than là ca này vô bài bà ấp đa sự than là ca này vô bài thế mình ai sẽ na vậy bạn thì này vô bài còn nóc à vậy chẳng pray cho mình share về đôi tay can pray cho mình được tay biết phép tra cồn tu được tu son đà ràng ca cầm phong thông sát khâu chân bạch cả lát đồ mắt cầm đặt bà sông kết bàn tay như về chân hay là vậy hôn sáng khát dụ vệ chân tâm bất xâm nô ní rôn chạy lì mình cố xua bóng ôn đăng thật ọc và đại cả nạc nhầm lực dọc môn ở dây ní còn đây chỉ cả bình nhẹ bằng hai nhầm tí cả bất tài phải nọ bố nền áp đăng thật hôn sáng khát dụ vệ chân tí bố nhóm ở dây tí bây chậm lệch dụ vệ chân cứ chia chân lọc có nây ca phạt bật đồ bóng ôn trực chám á nhưng mơ từ lúc bị phục lụ nơi bóng khát đẹp cái đời nơi bà tế thay cái đời nơi bà tế Campuchia cái đời bà tế Campuchia dừng dễ cho cao tì bát tạc cầm nế cho năm tì bọn đã bây chăng tì bọn đã buồn đặc nông mê cầm khá xóm xì ở miếng chắc chắc bảo mà nét lý ấy chuốn cứ sắp tài dụ vị chuốn tao sắp bị rồi hai với những mươi cả nạc bác bà chăng tài nhạc còm trô cái nạc bác bà chăng nhạc còm trô sắp tài dụ vị chuốn bay sắp bị rồi à lâu dân mưa nó có rề nét tập bạ tập cảm sân dụng chuẩn nơi cho phần sân dụng chuẩn nơi ở rốc miếng chả tràn đi chuẩn là sai phía tràn dụng chuẩn thay ở sới bàn mà ở rốc thì chờ là chả để quát mốc cao chẩn đoán chuẩn phía luôn tục sự quát cho năm bạch sắp đi nâng nên chắc mà miếng dụng chuẩn tách nơi ở rốc quá nơi ở rốc nó làm rệch bà tách nâu tại dụng chuẩn tập chất tràn chẳng
nhưng về chân nha bà phụn khi nhóm này dây mà mắt á bà phụn là mắt bà phụn vô lo ali nè hơn các bạn nhìn chân bà phụn nhưng về chân khi nhóm này dây bằng mắt nhưng về chân châu chất ca pla đầu tốt chỉ dùng về chân là con người nào phạm về chân được rồi sơn ra đơn việt nam không tôi sẽ nạp vật chi chặt vật chi cứ sắc sao bị thò mà chuyện hỏi nếu lúc được phục lộc dân đi cứ cái đại chúng mua vì sai áp rúng cái đại nơi bà ráng đó cái đại chúng mua cửa xuống áp rúng du vệ chân nâng cây là vậy cửa xuống áp rúng du vệ chân pro du vệ chân nâng chỉ cho là ná này cao lập đồ hỏi du vệ chân á vì áp trời ca rồi bọc đọc đại gì phát cũng nứt rồi bao du vệ chân cứ việc tháng mây rồi hồi đôi chân á cầm lăng du vệ chân bệnh im bà cái na việc tháng mây cứ nếu anh chẳng dốc tất ấp tất bánh lê liền mộ có việc ấp càng tài nhưng chúng nó tại môi thì chúng lâu tôi chưa người dễ chăn như nào cả đời thế dù về chuẩn châu chất ca phá đâu bằng phá ồn vì ấp khá thả nâng là ồ bằng nạ thì châu chất ca phá đâu hai nơi bật tên nào cả đời là mây túc cho răn nuôi bản cứ khi trâu bằng crap dù về chuẩn chân mình vẫn sáng còn bằng crap dù về chuẩn thế nhé vì lúc đó đang thay chặt bạc sạp bạc thì sao bên nơi sau khi nói chặt chặt mình tâm thấy bạc sạp thì cứ bầm hơi mình đã to tiền còn lúc có xong cắt ấy có xong cắt là bóp bột có xong cắt là bóp lần nâu có xong cắt là cream nữa có bầm hơi cái mình mình nơi sau khi nói hơi ta mày ở bên đây bên nước cạn sau mình mày ở nằm hơi nè tu sạch một bạc mày ở mình ta mày công chuyện một anh đứng á bạn thì nhông vậy thôi cho rắn để mua đấy cứ du về chuẩn về cho chặt cả bạc đồ. À lên, dân tin rồi vậy nhỉ? Súng ở trong anh không dễ, dân chúng mình này tụt tệ. Cho nên không có tay cầm gì, nếu không có tay cầm gì du về chuẩn phải sắp về rồi. Mà nên cứ ắt con tro rồi bỏ quần. Chúng bạn này, ắt con tro rồi bỏ quần đi. Như đấy là cũng rất bẹt áo, à đánh cho một cái chặt ở thử. Mình mới được chăn bẹt này. À lấy ở chăn bẹt tới. Công chắc mà nó công tới bằng không, công tới đặt bên chia nè tam cái xuông ập rùm, tam bên chia lại, công đặt bên chia để giúp mỗi chi bên thiên cả nặng bạn bên chia chun nâu sả là nè, cứu trâu để châu cả nặng bạn bên chun, sao trâu để châu sả mà chết, thấy hàng của mấy cái thứ như vậy, công đặt chẳng, những ao sả rây đi sọc thay đi sọc juan đi sọc ai ạ, bông bồ đa, mũi bên chia lại á, mà quan nè còn trâu hôn sai tập pi bay nè thì. Mình tha này anh không trăng thử anh thế. Nhưng hôn sáng gọt khát này. Nè, như vị trần. Hãy bắt cho bạn là tiết. Nếu không có thể cảm giác được nhầm thật. Nhưng mà ai để dây thật. Bắt sắp phê rơi cho dù vị trần sắp rồi bảo hôn. Hãy hôn sáng gọt cha ơi. Câu hôn gọt. Thầm mày. Nhưng mà sân chỉ ấp. Nên ca con trô bì mà nuôi cho nó. Thầm mày thế. Bây giờ gọt xa lạp bắt tới gọt ai thần nhiệt. Thật ta là bộ. Câu hôn gọt nó. Anh nâng thân phần á. Gọt ai thần nhiệt mà cả tam bậc bì, chứ bao cái na, à phải nói cầm đất nâng về prai prú lắm con đấy, rồi bao cái, xong bây giờ sẽ đặt thay đây tàu thật, đôi chân non mà quan sẽ nằm môn của tàu đây, à nâng hai cầm lăng như vậy chuẩn, hai chiếc bánh này cầm lăng như vậy chuẩn ba chiếc bánh này, ắt còn tàu còn sáng thì, bay sắp về rồi, còn sáng lái cả rừng tha, ắt còn tàu còn sáng đang chiếc bánh, chứ mấy bạn con mình ai, thứ lùm ho sau đây thì phải cả bắt nó bán tiền, cái nhóm như vậy trong cái thời này mình tệ. Chỉ rướng tạch. Như vị chân vì chưa có đặt sò bởi bà lạc ấy bà lạc tất tháng năm bò ấy về bò này thật bắt như vị chân nơi khá nông bà tế cầm bà chìa nên chưa ứng sẵn thàn bằng tay bà dương mơ là thông thông bí cứ bộ bộ cường nghiến nên bộ thò mà bà bộ thò mà đá nâng như vị chân thò mà đá trong giấy thạ dù vị chân tiền còn trâu khả nạp bạc và trang còn trâu khả nạp bạc chân dù chân ai kết à nâng miên tùm hồn thông dù vị chân bơ cường nhiên nâng ná để hôn sen ọt khai sắp để cao bọc bì rồi bọc hôn nâng ná cứ bán sầm lắp bà lì bọc bọn mình khơi cái chạy xài cắt lên chặt bà lì nhóm xôn ra xôn châu rung rung lệch tục đọc kìm khám chú môi nâng khrom khu xa bà lì nên nó có bao nhiêu rồi để bằng bình phê sẽ cắt cắn sắp được nóng cao bằng bình phê sẽ cắt cắn nâng dưỡng tới tại bà chăng chỉ mùi nâng mà nâng cường nhiên rồi hốt hãy đi bàn chỉ bật tỉnh sang ở phố bật tỉnh Việt Nam thì dốc ở nhạc chung đâu cường nhiên mê thông thông từ chua có
vì pro cương nhiên đó bổn vì sầm lấp mình nè các thực chất nè không chạy chạy cương nhiên mà khăm pi khăm mà cả lô pi cả lô vấn đề trong đăng thang anh mau kỳ nè khốn ấp ban bổn rằng vì sai ấp rộng tam bất trâu bất đăng ruột ta mà bổn bởi sân chỉ sọc cam bịch chi mi bịch chi thập tài bất bạc cọt ta nhóm trong bất đăng gặp thảm bảo rương mặt đa lại cương nhiên châu được không giả lá bổn miễn đằng ấy không nên sọc khăm ấy cương nhiên châu được không giả lá rương châu được không phú mà trâu bất đăng gặp thảm bảo mà nó sống đấy cái bất đăng gặp thảm bảo mà nên phải chờ đi hay đây bị buộc bê để không nên nâng được cương nhiên tới cứ vía cục cong khôn ai gặp màn vì tao chỉ mà nụ đời lại, vì tao chỉ giả hai bên sai. Vì bọn có ác xâm thì sốc đau, cru xa, sống cung nha bọn ổn. Vì mình sẽ rạp tay như thế. Cru xa, sốc, vì bọn plan cru xa luôn ấy, vì plan bà tế chết, tại mà đó chẳng muốn. Vì bọn bà tế chết muốn, chẳng muốn cứ chứa cao sẽ ca đây mà nụ tầm ốc. Nên rôm xong thế này. Mà căm bụi chứa, nó tam sốc, nó tam phùm. Hai xô thật, tao chắc bộ năng ấy, chắc vì tao ấy này. Chắc vì do tự băng lối tận thay là anh đang cứ trình trăm bộ cờ nhìn thì chắc vì là mấy ông mai ông cho lui từ luôn xua tha cho lui từ luôn trên vì phải ly máu anh bị khai được cái tê và đa đại lý bồi việc khai tâu chia mà nó sẽ xong cái tê căn của chia dưới nữa rộng bộ tì cả miên trường nữ bởi khi nhung ta đặt nó vật tê chia bạc thóm á khi nhung nâng với tất cả bảo tệ bạc ca cho mùi ông ta ông ta chỉ rước có thơ mùi thì thích xì miền là nam mà đẹp miền là thà bị bảo rứa cổ chúng nước là thà bị bảo lắm bằng cái nịt tê xăm và tia cương nhiên hơi tốt sắc bạch bàn chấp ạ thùng thùng nói chỉ câu sắc câu mà giúp mà phê pram cho năng pra cương nhiên ấy nữa anh đang chấp với cho tao ấy nè hả ta cái chấp cứ bờ sân chỉ à ca chấp bộ cương nhiên nó mến chấp mà ngay đi chấp ấy phê cho năng mấy bố chấp thì mình rất mất của việc cần anh lấy những cái tật à căn biệt thi bằng cạp cường nhiên này là bọc hồn nâng cạp mờ nâng viết ọt bàn bằng cạp cường nhiên thì cạn đôi để cái nhóm dây chăng nếu không là bọc hồn nâng bật cạp ấy mối xì ở nông mò ọt miên là bật cạp ấy nâng ọt là bật cạp rất tạm bà chờ cứ miên nâng bà chờ nâng bằng cạp ở nhà thơ cường nhiên cứ miên cường nhiên rít bà đòi nên nế bọc bọc tin bật cạp ấy xì nâng bật cạp để gạo tha để rất tạm bà chờ ọt bà chờ nâng bố anh nhận đây từ căn là rất là ba bảy chữ nó do mốc do à tôi để tí nó mình từ bậc cam bảy chữ đấy cứ từ rốt gì bảy chữ bằng cách nề sát ao anh nề sát này bằng cách cương nhiên lúc cương nhiên cả bông bông thưa mình vô bài đắk nông bạch tê tao để tăng chặt thá bảo man chín năm để thôi sau bảo man hơi thôi nữa cũng từ mưa là bài ca chặt mà luôn luôn su thà chặt nữa việc bộ vật sân hạ tai nơi chặt mà nô cương nhiên đặt cục nó luôn sụp hạ rồi hốt mà tôi là lâu nữa là mấy cô viên đâu ta trả lời mấy chặt và liên ngóp bên đây tha ở sân tập tiếp đi nhóm sơn ra Campuchia trâu ca nhịp thị xăm bật đi chào năm một con chấm nay tiết dạy bê pram tự đọc cho năm tục sát hay cài prai nhịp thị xăm bật đi bằng cao chùm niên đó là dư dư tớ tớ chỉ đừng gặp lọc lại bà lý hay nâng bộ cường nhiên bà lý hay trao chuyên nghiên với tớ chỉ khí tớ chỉ bộ ma ấy chắp bà lên chắp chứ tô cường nhiên miên tô nạp hai chỉ vất là sao khả mái miên tô nạ đạ tục miên tô hồi nạ đạ cục mà chỉ vất miên tô hồi nạ này lý ọt đó là bà sân hai chữ vật nhưng bà hai một ngày nó là vô lọt miền thứ ấy là vô là bà hai chữ vật này bây giờ bà cha anh bê vô bài cường nhiên là sọc máy nó sâu mà khốn bây giờ ấy bà bộ nâng sao bao nhiêu nế chùm đất bố nhầm lịch như vậy ta lọc tới bà thiên là bọt tì tì vinh tì mùi vinh bệnh im cầm sóc quả thà hôn sáng cầm bông riêng trăm nẹ chùm nín hết lùi lùi thì nì khi em đã chết bị bố rất tha bị bắt ở lùi đối quạt thá đốt của rây thẳng bồ ở đây khi nhóm mặt đấm ấy và đây khi nhóm tha bài chi mình ai thì mà thế đây chi mình ai vậy đấy mình ai tới đôi cái đây bốn cái bốn cái thương chân bán á thì miền nuôi lệ à hôm sai là miền nuôi lệ à phong mình thấy còn nó thấy chứ cầm số quạt chơi đâu mà đấy còn ai mưa luôn mưa là vây thì xôn ra mưa mình đấm mà thấy vật tam khi nhóm mưa tới anh ấy một hai đà một ba bên tế vì miền trung mình tốt mùi men tham mình ai vậy mà tham biết tốt mùi mình thấy một sân thì than được quạt thả nè ở lâu hôn sáng tập quân ta hiệp trầm phơi chân tay mình đâu ai miền trung mình tốt mùi mình thấy bị xí trong vạn một quân bị xí trong vạn thà bị ăn ta nhưng xưa lâu nay nữa ta cương nhiên cái nó mà dạ pi mà chán thoi ở đầu má
hơi nhìn sọt nát à chặt mà nu bằng kho thọt út nè à nưng rút sẩn lắc rút video nó không nông tu được tu nó không nông camera à lắc nhìn xuống cày bị thọt cày bị thơ được bài ca nưng hơi ta bị bàn ấy ta rất tha bị bàn mũi thưa ca đang bay đây bài ca khai hôn mà nay sẽ đây ơi khai rót mình tây cái xuống ca nè cái xuống hạ tây cái đây ơi khai mình sẽ đây ơi rồi luôn rư cô dương bật nhà chết đang bay sầm át Campuchia một mày rồi bây giờ phải nhà chết là bị xâm hại Campuchia mà thay dân phơi ca còn là trong là bài ca mà hai nó mới ấp sóc chặt mùi thọt cả quạt đầy đó chặt phải chun nữa cũng vì ca hơn bơ hại khi nhung xu thà bà ca chặt mà nung nén đấy chặt đại khởi nghiệp khi nhung nén tinh chuẩn phải chăng mới cả chặt chặt trong tay xu chặt với ấy mà có là chặt thọt thì giờ ta đặt cọc rồi hôm bữa tôi lấy mấy cái vị ấp thôi mấy cục càng tàu càng tàu càng tàu càng tàu càng tàu dương tôi cần biết địch tây sang bật tía miên một đồ bao vị chi chỉ vẽ cai prai mà nu cướp cồn chặt ban bảo mán chặt ban mà rồi nhé tôi tình nia thay chẳng hao nát cô hốc sập nhẽ cai prai à cai prai địch tây sang bật tía tôi lắp từ mà nu thò mà đào với đâm phơi chẳng cai với hơi ham á vì ăn miên cướp buồn lồng ngông bằng ổn tôi lông mùn nè khóc miên kịp nhờ video hôn mà nét mà đánh gọn điểm đàm với nhóm rưỡi điểm đàm ở đền áo của con dây chọn xung bộ phóng thay gian lý các thầm mà nét nơi bà rốc riêng khó mình khó mình miên xôn ra của khó mình nơi bà rốc cầm sốc của khó mình nơi bà rốc mà nét văn đạt đệt chăm chẳng ní của khó mình nơi bà rốc bàm sở khướng của khó mình nơi bà rốc khá nông chậm nông nâng khá nhóm về cầm sốc khó mình chuyện kỳ bàm sở khướng nơi khá mai giả văn đập hùm chăm chẳng ní mai nát rồi nó riêng đằng cái mặt bom đằng ăn nên bây giờ bọn nhau mới cầm sóc anh nó riêng chăn ăn cho mui cái gì nhớ cầm sóc riêng cầm sóc cái nhóm riêng chọc chăn ăn mui cái gì nên tập cho mui cái gì anh ấy phải đi khăm mây gì kì bây giờ mình đang còn sáng tạo được ra người ta khăm mây này này rót nước che anh nó say rồi che sọc mốc à kê nơi con ông đi là ngông à bọn anh đang thả anh là ngông đấy mấy cậu ơi khi nhóm mình ở trong cái đất nó lắm hai coi tha mà đâu muốn chấm thưa nhưng mà thay tỷ ở tiêu hoa thay nhóm ấy nè bịch im nẹt câu nẹt cầm bột nhóm còn để cho mà dây tay ta kia này dây nó khổ ai ha bớt sân chỉ kia này dây nó vì ớt đôi anh nên nhưng top kia đôi chấm nè còn top đó ớt tức đom ấy mà nó sẽ đặt sơn ra cân về nhà plep sẽ đặt khuôn mà nét ớt tức đom mình tên ấy thì nhóm chấm thở rồi bớt khuôn nó khổ thì tỷ phải thi sau gì cá chặt cương nhiên từ bốn chặt từ bốn miền là cái nông cống đòi chặt dù tới là đòi xả chặt dù tới châu đòi sợ là chặt dù tới châu đòi bình phục chứ anh nó gặp sự tiếp mà nụ đẹp phơi cao ở trên kích ở đằng thà anh nó vì miền sự tiếp vẫn là sự tiếp mà nó ở miền cho tới sao ở miền ta cái tay ấy nè tay tình ni thà à cái chặt mà nụ cái miền chuyển đồ bảo bảo chuyển đồ về bộ cương những cái trang là ở chuyển đồ bảo bảo cái bây giờ phòng này giờ về tận đã có cái đằng khát bài cục ngọt mà cứ tay tay loạn nên cách sản phẩm bạch cái mới cái prai để tệ sao một tí mình chuẩn nín việc chi chỉ vậy mình ban mà rồi thì rồi ở tiêu hoa tôi được nhung thái chặt mà rồi ban cả hai sấp nhất cái prai của ban mà tao nó chặt mà rồi tao ăn tỷ rồi chặt tỷ rồi tao ăn bảy rồi để tệ được thì những việc bàn này chân ăn du việc chốn đấy nhung trăm giấy đó để hôn sai mình khai cứ du việc chốn cương nhiên cặp sầm lấp nè phần là bộ mặt đại cặp chặt và ly hôn sai ấp hay hôn sai từ hay du việc chốn đại truy bà rắm khai bắt mong tận đây từ bình xong rồi xí gọt hào thà khlúc lịch bay một đại vì ní hơi bà thích cam bà chìa mê đợt nô mắt chứ tao trôi bà râm rương bộ cường nhiên dụ về chôn khôi khô cấp bàng bầm plan bà thích chết nè đây vì thơ ơi bà thích nâng việc ạ từ mốc rối hôn sáng bà tao chỉ ạ bằng crap bằng crap được khi nhóm thái chứ mến tao bằng crap chắc bằng crap chắc vô bộ viên tao vay chắc ảnh nâng việc ạ bà xin tao biết thì tao chắc đi tệ sang một tí vì chi chỉ vậy nâng bằng ca à tham mây ca tung à chắc bằng ca à tham mây cái mọi chỗ mình nữa ắt miên để tệ về thi thừa nắng ắt đuôi bà rắm rương dữ về chấn đại loạn sập tệ để xa cường nhiên đại khôi khô các bạn bằng plan à nát cốt bạch tiết chi bằng plan luôn đại bạch tiết chi tàu say say rư môi khi ông trao chi sầm nô số thản trẻ sầm đánh tung ao bạch chi chấn dụ về chấn nâng cốt sưu cùng ao phụ kê miên khô các bạn để kết bạch tiết chi kết trầm tam bạch cốt và li vay và li chặt từ mà nu tuần sau mà nu sống cùng nắng này miền trung ngữ rồi sống đại đất non vật tệ mà ở sống đại mình ao miền cường nhiên bầm phai khô các bà dù vật chôn thế dù vật chôn nâng khăng không sang sai thành chẳng mà còn sang sai ta à cục
school and they are you with chun nin krung nin nin ai bom pol manu ai oh nung po chang chang jay tha chang chou plan phteah muay ta bom pol manu sang sai tha nung chi labach bom pol you with chun ai oh dam bai krop krom bate na po ve at min khoeng a nung ve at min san nha muay na dai ben chek tha vi vi chi sa chak phoa chang bong krap na chang bởi vì nhóm cách tham vào bản nút bởi tụi bà rong từ khai mình tụi bà rong mình khai ở rừng du vị chốn đã ấp từ tụi bạn cả rộn để lắp khu các bạn để tới vùng quốc gia thường nhiên tụi bà rong rừng du vị chốn để ấp ạ cho tụi thó tụi bà rong rừng rừng du vị chốn để tụi bà rong khai bắt băng từ đấy tụi tôi cầm chặt anh đang vinh ta xong chỉ nhận được non bà tê thế anh lấy kim su mới được vùng quốc lô cái đó bà tê jun cái đó ta là tha thì bà tay o nâng du vị chốn đại prui bà rầm khai bạch bằng tật đấy, đại prui bà rầm pi sổ cung chiết, đại prui bà rầm pi nẹp giúp bị thua, rứ có rập tha thì bà prui bà rầm pi dù chúng đại khôi khua các bà, nên bồng phan đại sa cường nhìn, cho lôi sùng nô sơn ra, nô cam bùi chiết con sáng trong mới tới ẩn, mà nô đại prui bà rầm rừng bạch bằng tật đấy, prui bà rầm rừng tật đấy, prui bà rầm rừng giúp bị thua, prui bà rầm rừng mà nô sập thua, prui bà rầm rừng cả đặt non và tiêu chiết tiêu chiết sạch tay ra bao quân sai từ vinh ai chuẩn nay giữ vị chốn đại cả lọ khô các ba tất cả xa cương nhiên tiêu chiết mình mến chỉ đứng thống động Campuchia vinh đi hỏi pray cho mẹ share rồi đi tới camp pray cho mẹ được tây tiệt tu được tu sơn đã thôn chẳng thà sát khâu chân bạch cả hoa đồ mắt của mẹ nên dây ở play mà mạnh hôn sai khá là giữ vị chốn vì pro giữ vị chốn bài sơ phê rồi ắt còn trở hôn sai ព្រៃចំណិតដោយសារតែពេលវេលាមានកំណត់ខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការផ្សាយផ្ទាល់ដែលត្រឹមបញ្ចប់អរគុណព្រៃចំណិតដែលបានតាមដានទស្សនាការផ្សាយតនេះតាំងពីដើមរហូតចប់ស៊ែរវីដេអូនេះទៅកាន់ព្រៃចំណិតដទៃទៀតទូរទស្សន៍សូនតារាត្រឹមទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ត្រឹមទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ត្រឹមទីណាការយល់ដឹងត្រឹមទីនោះការយល់ដឹងត្រឹមទីណាហ៊ុនសែនចប់ត្រឹមទីនោះស្ដាប់សូនតារាកើនបញ្ញាភ្លែតស្ដា
ចាំសូមអរគុណសូមជម្រាបលារាត្រីសួស្តី